4 blynedd, adeg y mabol gampau Olympaidd, dwi'n gwersylla o flaen y seteledu ac yn gwylio'r campau yma athleta yn benna. Dyna'r diddordeb mowr wrth gwrs, ond mae hyd yn oed y campau lleiafrifol o ddiddordeb unwaith bob 4 blynedd. Y flwyddyn diwetha, o'n i ar yn rhad yn yr ystafell ffrynt lawr llawr yn blwyddio ac wrth fy modd fod Jay Jones wedi llwyddo yn y taekwondo. Fe ddechreuodd y mabol gampau Olympaidd nôl sawl mileniwm yn ôl yng Nghroeg, ac i bwrpas y llyfr fe nes i ymweld â Olympia a hefyd ymweld â amgueddfa y mudiad Olympaidd yn Lausanne mwyn bod yn siŵr iawn o'r cefndir. Ac wrth gwrs, y gŵr nath atgyfodi y mabol gampau oedd y Barwn Pierre de Coubertin, y Ffrancwr, nôl yn 19 ola y 4edd ganrif ar 15. Ac yn 1896, fe sefydlodd e'r gemau cyntaf modern yn Athen yng Ngwlad Groeg. Nawr, oedd o'r farn fod ennill yn bwysig, ond oedd angen cystadlu mewn agwedd ymunol. A dyna ddigwyddodd yn 1896 mewn un ras yn y stadiwm oedd wedi cael ei adeiladu yng nghanol dinas Athen, yn y ras feicio dros 100 kilometr o gwmpas y trac yma. Ar ôl rhyw 80 kilometr, dim ond 2 oedd ar ôl, sef Leon Flameng o Ffrainc a'r gŵr, yr arwr lleol, Georgios Kolettis o Wlad Groeg. A chi'n gwybod beth ddigwyddodd? Fe dorrodd y beic y Groegwr lawr, nam ar y beic, a be nath y Ffrancwr stopio yn y fan ar lle ac aros tan i'r Groegwr gael beic arall. A dyna yr ysbryd sydd wedi bodoli mewn nifer fawr o'r cystadlaethau oddi ar hynny. Mae yna nifer fawr o Gymru yn rhan o'r gyfrol yma yn naturiol. I'r mwyafrif o Gymru presennol, maen nhw wedi clywed am Nicole Cook a Geraint Thomas a David Davies a y rhai sydd wedi llwyddo yn ystod y blynyddoedd diwetha yma. Ond fe ges i gyfle i ymweld â llyfrgelloedd ac i ddarllen llyfrau a clywed sôn am Gymru eraill. Irene Steer, medal aur yn y pwll nofio, nôl yn 1912 yn Stockholm. Cyril Griffiths, oedd yn byw fan hyn yng Nghastell Nedd, yn y mabol gampau Olympaidd yn Antwerp, yn 1920 yn ennill medal aur yn y ras gyfnewid, gyda gŵr o Aberystwyth, doctor adnabyddus o'r enw John Ainsworth Davies. A dylse fod y cyngor fan hyn yng Nghastell Nedd a chyngor Ceredigion, dylse fod na ryw gofeb rwle yn y ddwy dre yn cofio am gampau'r ddau yma. Tom Richards, yr unig Gymro i ddod yn ail yn y marathon yn 1948. Ken Jones, y chwaraewr rygbi. Gymaint ohonyn nhw. Valerie Davies yn Los Angeles yn 1932. Gymaint ohonyn nhw, a maen nhw'n rhan o'r llyfr. Yr arwyr personol heb unrhyw amheuaeth. Jesse Owens a lwyddodd mewn 4 cystadleuaeth o flaen Hitler a'r Drydedd Reich yn Berlin ôl yn 1936. Emil Zatopek yn Llundain a Helsinki 1948-1952. Y merched nath yn swyno ni ddechrau'r 70au, Olga Korbut a Nadia Comaneci. Ac yn naturiol, yn ystod y blynyddoedd diwetha wrth gwrs, i ni wedi cael yn cyffroi gan gampau Usain Bolt o'r Caribi.